Yɔn mi gɔaa mi yɔn lɔŋ na. Kɛnɛ dɔ̱ŋ thuɔ̱bɛ yini muc ni mi ɣɔn mi ba ŋi̱i̱c kɔ. A di ŋa̱a̱n na ba buk yɛ bɛn ŋuan a wa yi bo̱o̱ri cal ben. Ca den kɛ bir ka bir jɔl diaal. An ka di na ya bir ɣɔl yɛ diɛ gɔr bur ya jɔl ŋɛ. Mi yɔ ya duri gɔy jɔl bi jɔ bi jum ba yɛ bi yɛ gɔy. Wi̱ny mɔɔn kɛ liw kɛ biɛ diaal in ŋɔw kɛ mat gɔr in cal. Tin biɛ biɛ diaal cɛ rɛw ben kɛ jop. Waŋ ran kɛ bil bol ca. Ɛn biɛ diaal ya. Ɛn biɛ rom kɔ nan kɛ nyaw. Kɛ bil bil yɛ diaal in kui̱ rɔ padɔn. Kɛ bil bil yɛ diaal in kui̱ rɔ panyaŋ. Kɛ bil bil yɛ diaal in kui̱ ni kui̱ gua̱n yɛ biɛl bi jal kɛ mɔt. Ɛn diɛ rial bɛ. Ɛn gɔɔk rial. Cɛ gɔɔk di bi pay wäl dun. Di rɔl nɔŋ nɛ yɛ. Wecda wi̱i̱ ya kuth yi wi̱i̱ gan ji̱ rale. Kɛ wi̱i̱ ya kuth kɛ tiɛtdä wi̱i̱ gua̱n gal kuɔth. Wi̱i̱ gua̱n gal kuɔth kɛ luäŋ nɛy niɛn gaak. Lɔwɛ dhɔra. Lɔwɛ dhɔra. Lɔwɛ dhɔra kɛ ji̱ nä jɛ nɛy naŋ cäŋ mi gɔaa. Kɔn ti ni da̱ŋ diɔ̱k kɛ kɛn kɔn gat in da̱ŋ kɛ ram lo̱ra. Lɔwɛ wi̱i̱ bäny. Lɔwɛ jiɛm bäny. Yɛn jɛ li wäärɛ thilɛ yɛ thiee. Lɔw ba kik i̱ ji̱l yɛ America. Wun nɛn ŋɛ kɔ jiök kä gat kä biany ku jiɛn yɔl luaak. Tɔ dhɔri dɛm i̱ ji̱ wiarɛ Kuɔth. Wun nɛn ni moc Kuɔth. Ca dɛm ŋɛ bir ka bi ni jɔw diaal. An ka di na ya bi ni rɔ dɛm yɛ gɔl gul jɛ yɔl ŋɛ. Bi nyuur ya dhuri gɔy gɔy bi jɔ bi ni juŋ ba yɛ bi yɛ kui̱. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ɛ biɛ diaal in ŋɔk kä mat bɔk in cal. In biɛl biɛl diaal cɛ rɛ ben diɛn yop. Waŋ ran kɛ bil bol cal. Nɛn diɛl ca diaal. Nɛn diɛl ruɔm puɔth in dan yɛn diaal. Kɛ bil bil yɛ diaal i̱ kui̱ kä padɔl. Kɛ bil bil yɛ diaal i̱ kui̱ kä panyaŋ. Kɛ bil bil yɛ diaal i̱ kui̱ ni kui̱ gua̱n yɛ biɛl mi jal kɛ mɔt. Ɛn diɛ rial bɛ. Ɛn gɔɔk rial. Cɛ gɔɔk i̱ bik pay wäl dɔ̱ŋ. Ci rɔl nhɔk nɛy. Nhɔk na ben bula ya bu nyoŋ lɔ. Ci min jɔ ya ben kui̱ bul ya rɔl ya bul nɛy yɛn nɛy. Ɛn di jɔ. Mal mi gɔaa, Bol Arɛm, mal mi di̱i̱t, long time, uncle, mal mi di̱i̱t. Kuäär, Bol Arɛm, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa. Malɛ kɛ thiaŋ, canɛ thiaŋ kɛ mal, nɛɛri yɛn diaal yɛn ji̱ Jɔŋlɛy kɛ nɛɛri ji̱ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ thiaŋ. Ta̱a̱ kɛ lɔr mi tɔt mi dee lar. Ta̱a̱ nan wëë dhɔra wänɛ mɔ kä Jɔŋlɛy. Ciɛ ruac mi di̱i̱t. Thaban ma ta̱a̱ kä Jɔŋlɛy. Dee mi nan in lot na my contribution dee lat. Kɛ ɣöö ta̱a̱ rol da̱a̱r ɛmɛ. Ba contribution dä. Ba lar kɛ thokdä. Lo ram mi wee wä liŋ. Kä bɛ gɔaa. Ti̱ti̱. Ti̱ti̱. Ti yɛ gɔr ɣɔn mɛ ti. Kɛ ciöt gani kɔn. Kɛ gari kɔn. Kɛ gari Jɔŋlɛy. Kä kɛn kɛ gar alɛ Nil. Cɛ kɔn lat pan, kä bɛ nyɔm a bɛ repeat. Ɛn tɔ̱ di kä kɔn kä yio̱o̱t ɔw. Yeah, it's okay, Bol Arem. You try your best, uncle. So, yeah, Malay is good. We are just trying. Yeah, you try your best to speak Nuer is good. Even me, I speak a bit Dinka. I will try my Dinka language a bit if people is going to hear what I'm just saying. Yeah, when I finish in Nuer language, and then I will turn to speak in Dinka. I will try my best. Yeah, that's it. Mi nan latdä. Ciöt ti kɔn ɛ gɔr wän mɛ kɛ ciöt gani kɔn. Kä la Nil, kä kä Jɔŋlɛy. Garɛ, na cikɛ loc ko̱o̱r. Tɔŋ 2013, fighting since 2013 is back. When we fight in 2013, now is back. I know. I know what is going. I know everything. A ciɛ mi ci rɔɔdɛ la dhɔran, I know it. Tädi. Ɛn ɛmɛ a mi Dɛŋ Majur. Ɛ wut wä Padiet. Ɛn ɛmɛ ɛ Dɛŋ Foriɛkä. Ɛ wur Ayot. Ɛn ɛmɛ ɛ Titio Biɛl Wi̱i̱. Ɛ wur Mayɔm. Ɛn ɛmɛ ɛ Simon Cuɔl Jiök, commissioner Ayot Amit, ɛ wur Ayot. Ɛn ɛmɛ ɛ Forward Cuɔl Bathiŋ, ɛ wur Ayot. Ɛn ɛmɛ ɛ Peter Kuɔl Kɔl, ɛ wur Ayot. Ɛn ɛmɛ ɛ Rɛɛth Matai Galwa, ɛ wur Ayot. Ɛn ɛmɛ ɛ Tɛɛ Cuɔ Tɛny, ɛ wur Ayot. Ɛn ɛmɛ ɛ Riek, I mean, ɛ Dak Riek Kol. Kä wuni Ayot kɛn diaal, kɛn dhubat ti diaal ti yɛ kuɛn wuni mit. Kä kɛ wuni Jɔŋlɛy, kä kɛn kɛ wuni Alɛ Nil. Biɛl Wi̱i̱ ɛ wur Buli, kä Mayɔm ɛ wur Alɛ Nil. Dɛŋ Majur ɛ wur Dɔw Padiet. Cuɔl Jiök ɛ wur Ayot. Dak Riek Kol ɛ wur Ayot. Forward Col ɛ wur Ayot. Dɛŋ Foriɛkä ɛ wur Ayot. Kä ŋa̱r ti di da̱ŋ bäŋuan. Amäni official ikiɛn ti lät la muadhafin kɛn diaal kɛ ji̱ Ayot. Lät kɛ lɛ kumɛ. Garɛ. Ko̱r nan bɛ kä Ayot. Mushakil al jai fi Ayot. The fighting who is coming now in Ayot is going to be ugly. Very ugly. Cɛ gɔaa. Kɔn dee gɔaa ni ɣöö nɛnɛ wurɛ cɔal Majur. Majur da̱k ca nä dhɔr cɔal Nathir dee duɔ̱n Majur. Ma dɛrin zol bitana tani iji katalu fi beled bitana. Tani kulu kulu. Lanu wur yɔl Majur da̱k cɛ li̱w te di thilɛ ma ca lät kä gaatkɛ, thilɛ ma jiɛk kä gaatkɛ, wala Jɔŋlɛy, wala kumɛ in di̱t. Ɣän ci wur li̱w ni wurɛ dan wurɛ ca pay bar. Ca pay bar dhɔr ni cɔal Ayuay. Major Makuac Jɔk Munu. Cɛ li̱w kä ŋa̱t kä Masipa Juba. Thil mi ca lät kä jɛ. Ruacdä wɛ kɛ yɛn gaar diaal ti tɔ ji̱ Alɛ Nil. Kɛ especially ji̱ yɛn gaar Jɔŋlɛy. Ji̱ Dɛŋ Majur liŋ thok Nuɔrä naŋ gɔaa. Ruac thok ja̱a̱ni, ruac thok Nuɔrä. Ŋäc kɛ kɛn diaal. Mäni ji̱n Honorable Cuɔl Jiök. Mäni Kuɔl Kɔl, ruac kɛ thok ja̱a̱ni, ruac thok Nuɔrä. Yɛn diaal yɛn dhubat kɔn ɛ ciöt kɛn kuɛn. Garɛ duthni wur yɔl Majur da̱ŋ ci lia̱a̱ cɛ wä jiäk kɛ yumal. Ya naŋ gar Warap. Ca wä lath dhɔr mi yɔl a Nasir ci lia̱a̱ cɛ wä jiäk lɔr. Cɛ wä li̱w baaŋ dhɔr mi yɔl a Nasir. Di ku duɔth ni jɛn. Thilɛ zabi dan mi den ɛ bɛ nyɔɔn ni kɔn. Ma tëë ram mi ku ko̱r kuɛ fuel. Go̱r ɔ bi na nyiec. Ko ko̱r ɛmɛ. For your information, yɛn a idial kɔn liŋ ruac mɛ bä lar. Thilɛ mi go̱r ɔ Bor. Bor thilɛ mi tɛr thin. Ko kɔn dial a wanɛ banɛ ba Jɔŋlɛy jɛn a ba wä dä ba ŋuɔ lɛl. Thilɛ mi copä thin. Ko̱r ba wä kɛ gua̱th kɛ tin wek kɛ jɛ. Specific. Tɛ gua̱th tɛ wek thin. Thilɛ mi go̱r ɔ ɣä cap wala ŋa. Thilɛ ram mi go̱r ɔ bi nyiec. Ca dee la baba nään nɛ kɔn ni ciaŋ. Bargazal jɛn wän mi kuɛ sɔŋ bel. Larkɛ nyin kiɛn wäkɛ gɔaa larkɛ tɔ diaal ɔ. Nɛ nan dee ran ɛ bɛ tɛɛr ni kä ji̱. Garu. Ɛnɔ. Cäŋ kɛ na kɛ la kɛm. Gat ku tekɛ kɛm kä ji̱n general. Ɛn just kɛ li̱w petrol bita Greater Upper Nile. Jɛn a kua enjoy na kä Bargazal kɛn diaal a thiäŋ Nile pat kar Bargazal diaal ka thi̱n. A thiäŋ kɛn. Wala tɛ wur Burɔ ma lät, wala tɛ wur Tuini ma lät kä jath, wala tɛ kɛ wur Nyarwɛŋ ma lät, wala tɛ kɛ wur Ɣal ma lät, wala tɛ kɛ wur Tuini ma lät, wala tɛ wur Ayol ma lät, wala wur Lɔkä, wala wur Jikäny. Kä kɔn nɛy ti kɔn tɔ ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r. Kuänɛ kuändan. Yɛn gaari ko̱r nan ba tɛr kä Ayod. Live ɛm ma thi̱n ɛmɛ tɔt bäth. Yio̱o̱n ni yɛ yɛn wä rɔɔdun kä Ayod. Dee ma 300. 300. Dee yieth kɛ wul four county. Population ta Jɔŋley. Dhɔr cɔal a Lɔw kɛn Ayod. Kaar wet kä. Kalam dee bi kun kuec. Ɛ kɛ bee ŋa̱r Bargazal. Especially ŋa̱r Warap ti kɔn tɔ ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r. Ji̱ kumɛ nɛy ti kɔn in la ji̱ ŋa̱t ikä ji̱ kuɔrä ti te kuɔrä kɛ bee ba kɔn bɛ peth. Bi ben ba Jɔŋley bɛ peth kɛn ba ŋa̱c kɛn ɣöö ko̱r ɔ leŋu. Ca bi la no̱ŋ ni ga̱r ala ni nɛy ti kɛn diaal nɛy ram mi ŋuan dhubat ram mi ŋuan dee la ji̱ dhɔr kɛɛl kɛn diaal ji̱ Jɔŋley kɛn diaal. Ba ku wee run ca na ga̱r kiɛn jɛn go̱r kɛn nɔm. Ɛ kac. Yɛn ga̱ri diaal ti kɔn ɛ kuɛn wän ɛ ciötkiɛn kuɛn. Wä rɔɔdun ka Ayod. Mä cia go̱r kɛ wä bia te ka Ayod bia kä Bor. Bia wä nyuur thi̱n. Bi dee ni tin te lɔc ran kɛ ko̱r go̱r wä bɛ ga̱r bɛ kɛ lip. Ca ɛ moc ɛ 48 hours. Cɛ kɔn ɛ jɛ kɔn ya 48 hours. Ka 48 hours wä thuɔ̱k ga̱r. It's going to be ugly. Wallahi Allah wa ana barif. Dee ku duɔth ni ko̱r Nasir ci gar kɔn kal ni dee kä thuk. Ci rɔ nyɔk tuɔk kä dirɛ kä Yuay. Kä Yuay kɛn kɔn rɔɔdan kɔn rɔ kɔn ji̱ Jɔŋley special Lɔw ca nä nɛy tä 60, nɛy tä 60. 60 nä pär kɛn diaal kɛ dhol Lɔw kɛn diaal yan kä Yuay. Nina bemshi wen baden nina intabi nas bitana. Bi ci lui ta amshi shakal ma zol bitak. U nas indu enjoyment na gaidin fi Juba. Asa nas gaid shakal, nas ketir bi shufu Riek Machar wen asa ma fi sijin. Ma fi zol gaid shakal asa be mushkila Riek Machar. Kulu zol gaid defend nafsu lanu ma fi haja mashi kwes. Ma fi haja. Temshi fi hukuma ma fi haja mashi. Blue House ma Blue House, ita Red Belt wala ma Red Belt. As long ita min Jonglei State, shuf al beled bitana bas. Jonglei zatu de nation kabir, ma dairin zatu hukuma ta Salva Kiir. Nina mumkin nigeni sai. Asa lo mashina fi hagiga, population bitana wen? Kede gul lena. De munu imshi amul lena masala asa fi nai. De Kuol Manyang u Makuei Lueth. Makuei Lueth de gaid amul shunu? Ma fi iya haja. Kuol dit zatu ma indu iya haja, ma indu iya fam ya jama. Right am wɛ kä yɛ special yɛ ŋa̱rɛ ciɛ ma dɔni. Greater Bor. Ma fi haja bi gulu mushakil bita Jonglei tani mini na wala Jonglei wala iya haja ma fi. De hukuma ma hukuma. Bemshi direct le nas el indu der mushakil de. Lanu nas tabanin. Nas taban, fi baga nas zatu. Ana jit ina fi beled de, ana jit be kalam shunu? Ma be kalam, ma fi haja mashi. Ana ni kali Jonglei de le munu? Lakin ana bi geni fi Jonglei, ana bi kun ma de na ju side ma amul ta ayi haja. Ma fi. Lanu hajat kulu de corrupt. Right now, dee lar yɛn diaal, yɛn gar Jonglei diaal. Ma liŋ thok Nuɔrä. Biɛ liŋ. Kä ma liŋ thok Ja̱a̱ŋ kɛnɛ. Ɛ lɔ Jonglei State youth only. Wet kä kɛnɛ ciɛ tɔŋdan. Ɛ cin mɛn Jonglei bi piötdɛ mɛn Jonglei again. No. Kɛnɛ, rin kɛnɛ. Kɛ kɔc kɛ Gal Nil el Kubra alone. Kɔc kɛ Upper Nile. You guys. Del kulu, tisa nafar del kulu. Del kulu min Ala Nil. Dɛŋ ma jur ji̱ Umbarɛ, ji̱ Umbarɛ fi Ayod bɛ taciɛr wai. Taciɛr wai. Bɛ jesh ka lamci. Amul dama, dama bɛ taciɛr wai. Ya jama, wula Ayod da, intu barif. Nuɛrɛ zol wad bɛ zol kam mara? Tanin bɛ 40, tanin bɛ 100, kam yal indu? Nas al gaidin fi Jonglei da. De ya population bita Jonglei hina fi arba county. So this one is my advice. Ya jama, mushakil da. Gibel fi nas ketir duk lei fi Ayod be kalam ana gultu umbari. But kalam bita ana gultu bas intu de mushakil bena hukuma, bena Warap derin shakil. Derin Junubi karab. This is my advice. I'm finished. Ma indi kalam ketir ashan igulu le zol. Ya jama, share kalam da le nas bitana kuluna. Mushakil da ma fi iye zol ma zol. De mushakil bitana ma nas al gi karab lena hina da. Lakin dubat del, de nas bitana. Kali bas Majur lo wafa, wafa. Ma derin zol tani minina imut tani. Deng Majur. Kalam da liŋɛ nɛ gɔaa ji̱n Dɛŋ Kuɔn gura ji̱ thok nath. Ti kä yio̱o̱t. Ko ji̱n wa ji̱n ci jɛ ji̱n wurɛ wur Nyarwɛŋ. Kɔn ti kɔr yɛ kɛ Nyarwɛŋ kɛ ciɛ ŋɔt ma kɛn kɛ ciɛ mani ŋɔt ma lua diɛ wun ci wuni ga wärɛ ni kɔn dial kɔn yɛ diɛ na dun ga luani. Kɔn ji̱ cik. Ca yɛ bi bi no̱o̱ŋ wä ba yɛ kul bä na kɔn. Ba yɛ kul bä na rɛy dhɔaru. Ɛ kac. Kä no̱o̱ŋ kɛ nɛ kiɛ. This is my advice. Kä no̱o̱ŋ kɛ nɛ kiɛ bi yɛ bi yieth a garɛ kɔn. Ba bɛ nɛnɛ kɛn a waŋ diɛ. Thilɛ ko̱r bä wala bɛn ŋu ma ŋu ma fi. Bi na wä kä nɛ kɔn go̱r wä bi Junub bɛ da. Ca na thuɔk. Finish. Bia thiaŋ kɛ man. Larɛ yɛn diaal kä dhiaŋ ɛn ɛn gɔaa kuɛ mɛ wi̱du.